Dua e volitaka tiko na marijuana, sega ni kania. Ya na vu ni leqa e Viti nikua. Levu na lotu butubutu rua. We need those hard word. Baleta ke sega, o ira na noda gone sa tosomaka tu ga ki na rara ni qito, era sa tosoma tu ga ki na vanua ni soso yaqona kei na sigidrigi. Sa sega ni tei rawa na tapioke. E kavi ga touch, e kavi ga volleyball. Baleta cava? Sega ni veivakavulici vinaka ko ta. The word of God have to be practical to what we are facing. I can't be talking about the Bible when we are facing the problem in Wairiki. I have to speak to you in the language of Wairiki. Au na vosa vei keda na ka e yaco tiko Wairiki. Ni keitou pasi na sigalevu, na Kalou qai biuta vei au na lesoni meu mai vunau kina. Au via dodge vaqo, au via dodge vaqo. Kaya na Kalou, sega, vosa i ke. Vaka sa bera tu ni veisau ena 2007, au mai vunau i ke me yacova nikua, sa 2021. 14 years later. Caka tu i ke na qito, vica na yabaki. Veitokoni tu na Fiji Bitter. Nodra bia digitaki na dauqito. E dua na development e kauta mai. Vakatara na vosa ni Kalou me calidia yani vei iko. Vakatara na vosa ni Kalou me lako yani vei iko, cauravou. Na ko vakarorogo tiko nikua, ke ko sa oca na abuse-taki, dro vei Jisu. Emeni. Keirau levu na bogi levu sa disturb-taki tu ga o Radini na nona qiri tu yani na marama. Biubiu tu o ta, sa lako tu yani o ta kei na dua na marama, sa tukuni mai, lako i vale, pack, lako i vale. What's happening? Cava sa yaco tiko vei keda na iTaukei? Lotu vakaca. A na vuna au kauta mai kina na vitu na yavu ni bula vakamatanitu ni Kalou. Kena yavu. Kaya tiko o Jisu, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Dua ya, kei na nona yalododonu. Rua ya. Cava sa qai yaco? Ena qai soli na veika kece ga oqo. Na cava na veika kece ga oqo? Na isulu, na kakana, na wai ni gunu, kei na nomudou itikotiko. Vakarogoca tale mada vakavinaka na 33. Mai tale na qase. Ia dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na kena yalododonu. Dua, rua. Mai. Ia ena soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga. E kena ikuri ga na kakana. E kena ikuri ga na isulu. E kena ikuri ga na ka eda gadreva. E kena ikuri. Kua ni vakasaqara na kena ikuri. Keda sa vakasaqara tiko na kena ikuri. Sega, ko na oca na vakasaqaqara. Emeni. O, haleluya. Vakasoso mada vua. E vaka e so ra galu vakadede ena bogi nikua. Haleluya. Lulu mada vei koya toka yasamu. Kaya vei koya sa kakatuvutuvu qai kakatelatela. Caca potupotu qai caca bolobolo. Ia na vosa ni Kalou e kaya vei keda na iVolatabu, sa dau rogo vakaturaga, sa rogo vakaukauwa na domo i Jiova. O na ka tale. The word of the Lord is majestic and powerful. Sa dau rogo vakaukauwa, ia rogo vakaturaga na vosa i Jiova. Vei keda tiko nikua, toro mai nomu, suputa tiko, kania tiko, mama tiko. Okay. Wilika tale mada, talatala qase. Mai. Ia dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Na cava na matanitu ni Kalou? Na matanitu ni Kalou e sega ni nomu lotu. New Methodist e sega ni matanitu ni Kalou, e idewadewa ga ki na matanitu ni Kalou. Na yaca ni nodaru lotu e idewadewa ga me daru raica vinaka kina na matanitu ni Kalou. Na matanitu ni Kalou sa i koya ko Jisu vakataki koya. O iko mo soli bula vei Jisu taucoko, na kemu, na memu, nomu vakasama, nomu rai, daligamu. Na vanua ko tiko kina. Na vale ko bula kina. Ko ira na turaga na marama era volekati iko. The kingdom of God is when Jesus becomes your God, your Lord, your King, your Master, your Teacher, your Savior, your friend. Sa qai matanitu ni Kalou. Kaya vei keda na iVolatabu, vunau tiko o Joni, vunau tiko o Joni, vunau tiko o Joni. Sa qai kaya o koya, veivutuni, veivutuni. Sa voleka na matanitu ni Kalou.